Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan di Sṭif gar terbaɛt n la JSK akked l'Entente n Sṭif, i ifuken s lexsara, malheureusement, tarbaɛt n la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi qerriḥen, xas akkenni ula d Sṭif temmérité, yeɛni, ad terbeḥ pour plusieurs raisons. D acu kan, lexsara imahat tebda-d imi l'arbitre, akken teẓram, yessufeɣ Geṭṭal. Deg imir i tebda lexsara n la JSK, lḥaqiqa. Mais, meɛna, malgré ça, donc, tarbaɛt n Sṭif tesɛa plus de joueurs, mais d acu kan, tarbaɛt n Sṭif turar, d nettat i yesɛan les occasions aṭas. Nwala même yiwet l'action, presque nezmer ad t-id-nini, nezmer ad d-nini qrib yekcem ddabex ar daxel les bois n Reḥmani. Meɛna yessaweḍ Reḥmani, yessufeɣ-it-id, yesmektay-d yiwet l'action tarbaɛt n tmurt n Lezzayer contre tarbaɛt n Tunes, anda Ɛettuga akkenni i d-yerra abalun daxel les bois. Am ass-akkenni cfiɣ-as l'action-nni, akkenni i yexdem presque Reḥmani, yessufeɣ-d abalun, iruḥ akk ad yekcem, meɛna ur yekcim ara ar daxel, ur yewwit ara ar daxel la limite-nni. Donc yessufeɣ-it-id, meɛna malgré ça, llant des actions nniḍen, anda Reḥmani diɣenni yexdem lmeǧhud-is, iqerreɛ-d, iqerreɛ-d, taneggarut, tin anda i s-id-yewwi le but par une action collective i xedmen ṣṣḥab n Sṭif, wwin-as-id donc le but ici, dayen ur yesɛi d acu ay yezmer ad yexdem dinna. C'est un tir inattendu, yernu bien cadré, donc yewwi-as-id le but. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, yecreq-iyi. Aman d laman. Surfet-iyi. Donc, voilà, donc, malheureusement, terbeḥ la JSK, dɣa texṣer la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, malheureusement, malgré ayen akk i t-id-yellan, le travail, Tunes, d wanda nniḍen. Voilà. Ttawḍen-iyi-d des messages dihina. Yella win i ɣ-d-yuran, yenna-d ur nwala ara mliḥ la JSK, ur neɛqil ara, ulac akk ni tamḥaddit, ni talemmast, ni l'attaque. Yekteb dakini. D Tilelli i d-yuran akkagi. Tenna-d c'est grave, akka twala, nettat d ṛṛay-is ɛelkan. Tenna-d lukan les jeunes i yuraren. Voilà. Ur fhimeɣ ara d acu i d-ura dihina, c'est un message, donc, sur Viber. Viber, ula d kenwi tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem akka, ad ken-id-nesɛeddi, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Timlilit, wi d-yuraren akkit, Raḥmani, Suyad, Buḥkak, Neccaṭ, Geṭṭal, Maɛṭellah, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Msuba, Mwaki akked Buɛaliya, wakin deg uḥric amenzu, ifuken ulac ar ulac. Deg uḥric wis sin ikcem-d Matuti deg umkan n Buɛaliya di dqiqa tis 62, Reǧǧam deg umkan n Msuba di dqiqa tis 62, ula d netta. Di dqiqa tis 68, asleɣmay Lmayda irenforcer-d la défense, ikcem-d Ben Zayed deg umkan n Ayt Ɛetman. Sin ɣer-s d Ɛemric diɣenni i d-irenforcer la défense di dqiqa tis 87. Malheureusement, umbeɛd Sṭif tewwi-d iswi, isi terbeḥ. D wiki d-ikecmen, donc, deg uḥric akini wis sin. D acu ara d-nini, bon, akkagi, malheureusement, ass-akini llant temliliyin nniḍen. Paradou terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran. Tella-d temlilit nniḍen anda c'est vraiment, c'est un match exceptionnel. Sebɛa n yiswiyen i d-wwin deg-s. Taki d timlilit l'US Souf akked CSC. Niqal terbeḥ CSC, umbeɛd tégaliser-d l'US Souf, umbeɛd terbeḥ l'US Souf 3 yiswiyen ɣer 2, tessaweḍ terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2. Umbeɛd di taggara, CSC tégaliser-d u terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 3. Voilà amek i d-tella temlilit akini, vraiment exceptionnel. Ur neẓri ara, mbeɛd ma ad nwali di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, ad nwali amek i d-tella temlilit akini, amek i d-llan les buts akini. Ur ẓriɣ ara kan ma yella wid i d-ikecmen yid-neɣ, ma walaɣ ussan akini tneqsem, tneqsem, ur ẓriɣ ara, balak win imi qqaren l'algorithme-nni, winat, balak ur ɣ-id-yessufuɣ ara. Ben, dommage, dommage, nekkni nettessi ad wen-id-nejmeɛ un maximum d'informations. Tella yiwet temlilit nniḍen tura mazal tetteddu gar l'USMA akked CRB. Attan deg uḥric wis sin, dqiqa tis 56, 0 ar 0 gar snat trebbuyaɛ. Mazal azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, Magra akked Biskra. Ad d-ili gar la JS Saoura akked Lbeyyeḍ, Cclef akked Lmuludya n Lezzayer. Takini tlata temliliyin akini ad d-ilint akked l'USM Xencla contre, nniɣ-t-id waqila, l'USM Xencla contre Biskra. Rebɛa temliliyin ara d-yilin azekka. Tura akkagi, déjà le classement n la JSK yellan deg umkan wis xemsa. Déjà akkagi, uqbel timliliyin ara d-yilin azekka, attan tṣubb ar umkan wis sebɛa, sebɛa tneqqiḍin, teqqim kan s tneqqiḍin-nni tesɛa. Turar xemsa temliliyin, donc terbeḥ snat, texṣer snat, texdem un match nul contre Paradou, akken teẓram. Voilà. Timlilit akini supervise-itt l'arbitre Bekwasa Lutfi, akka wen-nniɣ, malheureusement, voilà, akka ar wanda i tewweḍ ass-akini. Donc, ur umineɣ ara ad d-nuɣal ɣef 9 bac ad d-nawi ɣef d acu ara d-nawi nniḍen. Balak kan ma ffɣen-d les déclarations, imi ad awen-tent-id-nawi, c'est dommage, c'est dommage. Ur ẓriɣ ara. Voilà. Donc, wi bɣan ad d-issiwel kan akka, ur ttɛeṭṭilet ara. Wi bɣan ad d-issiwel s ttawil n Viber à 0772 13 88 88, ad d-yini amek i iwala, objectivement, mačči ad nehder ɣef le match, ur d-nhedder ara acu ɣef les recrutements, neɣ dihin, neɣ da. Amek i twalam le match? Est-ce que turar mliḥ la JSK? Est-ce que turar ara? D acu i tt-ixuṣṣen? D acu i twalam deg-s? Ur ẓriɣ ara wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ, drus yid-wen, i 10 yid-wen, mais Allah ibarek, tmanya, llan wid iruḥen. Voilà. Ur txeddmem ara j'aime, ula d yiwen j'aime ur yelli ara. C'est malheureux. Je suis déçu, déçu, yeɛni, tettabaɛem-aɣ, ulac wi ixeddmen j'aime, bien sûr, ma txeddmem ara j'aime, ça veut dire le système n YouTube ur d-yessélectionne ara bac ad d-ibin le direct-nneɣ. Bac nekkni ad nruḥ ad d-nawi ttṣawer en direct n la télévision algérienne, ur tent-id-nettawi ara, ur nesɛi ara lḥeqq. Nezmer peut-être ad nexdem une capture d'écran d'une rencontre am tagi d-tettwalim ar deffir-i. Voilà, ttwaliɣ dakini, Tilelli tenna-yaɣ-id lukan mačči d Ṛeḥmani ad nexṣer xemsa les buts. 5 à 0. C'est vrai. L'attaque n terbaɛt n la JSK ulac, ur d-tesken ara, ur d-tefki ara kra akkagi i tezmer ad s-nini c'est une attaque iǧehden, ulac. D acu kan, nniɣ-awen-t-id nekkini, imi walaɣ la JSK texdem match nul contre Larebɛa, ulac ar ulac dakini deg unnar umenzu n novembre, dinna i ḥṣiɣ belli ur teǧhid ara terbaɛt n la JSK actuellement. Donc, est-ce que tura la relance ad d-tili akka les matchs i d-iteddun, neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Yezmer lḥal, yezmer lḥal, peut-être d tiɣimit akini i qqimen acḥal ayakini ur uraren ara. Imahat d ayakini i sen-yessefsden lleɛb. D ayakini zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ad d-ifk Rebbi kan ar zdat, ad d-ifk Rebbi ar zdat ayen yellan xir n wayakini. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat. Surfet-iyi. Ar tufat. Uɣaleɣ-d bac kan ad wen-id-iniɣ, tura ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen akkagi uqbel ad nkupi le live akini. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli ma yella leqdic i nxeddem, am akkenni, yi-surfen wid ur yettwalin ara, qqaren am win iceṭṭḥen i uderɣal. Ma yella ur d-txeddmem ara j'aime, ur ɣ-id-tencouragem ara nxeddem lxedma, amek i tebɣam ad awen-id-nawi? Donc, aql-aɣ neqqel am akken, am win iceṭṭḥen i uderɣal. Bien sûr, imi t-id-nniɣ akka, as-iniɣ surfut-iyi wid ur yettwalin ara, c'est par respect, mačči kan wwiɣ-t-id akken qqaren d lmettel, d lmettel i yella deg zik, bac kan ad wen-id-iniɣ, je suis déçu, wid i ɣ-ittabaɛen, tineggura-yakini tɣabem complètement, xas nxeddem un effort bac ad wen-id-nawi akk isallen yellan. Donc ça nous décourage. Mais mazal-aɣ nqeddec deg wayen nniḍen, widak-nni, llan wid i ɣ-ittabaɛen deg wayen nniḍen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ttwaliɣ ar tura yiwen j'aime i d-istenyan dihina, c'est dommage. Ttwaliɣ Muḥend Baku yenna deux buts, kksen-as, l'arbitre ikkes-asen sin yiswiyen i terbaɛt n Sṭif. Yenna-d tarbaɛt n la JSK turar 10 dqayeq kan timezwura, deg imir kullec yeḥbes. Donc, voilà, c'est malheureux, mais akkagi, d wagi d ccac, akken qqaren, d tagi d la JSK tura. Ad wen-iniɣ i tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.